Gobeithio bod chi'n mynd cysgu'n barod yma, noswaith dda. Mae'n gret cael dod i ymuno gyda chi unwaith eto i foli'r arglwydd ac i'w geisio fe gyda'n gilydd. Diolch yn fawr am y fraint o gael dod i agor y gair gyda chi. Dwi'n ddechrau gyda chydig o adnodau o Salm 105. Salm 105, un arwain ni mewn mawl. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo, molianwch ef. Dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd. Llawenhaid calon yr rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth. Ceisiwch ei wyneb bob amser. Cofiwch y rhyfeddodau a wnaeth, ei wirthiau a'r barnedigaethau a gyhoeddodd. Chwi ddisgynyddion Abraham ei was, disgynyddion Jacob ei etholedig. Ef yw'r arglwydd ein Duw, ac y mae ei farnedigaethau dros yr holl ddaear. A mae'n cofio ei gyfamod dros byth, gair ei orchymyn hyd 1000 o genedlaethau. Sef y cyfamod a wnaeth ag Abram, a'i lw i Isac, yr hyn a osododd yn ddeddf i Jacob, ac yn gyfamod tragwyddol i Israel, a dweud i chwi yr rhoddaf wlad Canan, yn gyfran eich etifeddiaeth. Amen. Wel, dyn ni'n mynd i wneud hynny, dyn ni'n mynd i alw ar enw'r arglwydd, dyn ni'n ymgeisio'r arglwydd am ganu a moliannu ei enw fe gyda'n gilydd heno. Wrth ni ganu yr emyn gyntaf, o cenwch fawr i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth molienwch ef o hyd. Wel, heno mae yn testun ni yn dod o Efengyl Ioan, a'r drydydd bennod ar 10, Ioan 13, a hanes sy'n weddol gyfarwydd i ni. Fi'n siŵr Iesu yn glanhau traed y disgyblion. Felly, dwi'n mynd i ddarllen yr 20 adnod cyntaf i ni. Ioan 13, adnodau 1 i 20. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Seimon Iscariot, y bwriad i'w fradychu ef, dyma Iesu, ac yn ta'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper, ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel,
ac yn ei glymu am ei ganol. Yna, tywallodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu a'r tywel oedd am ei ganol. Daeth at Seimon Pedr yn ei dro, ac meddai ef wrtho, Arglwydd, a wyt ti am olchi fy nhraed i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos di ar hyn o bryd beth yr wyf fi yn ei wneud, ond fe ddo i wybod ar ôl hyn. Meddai Pedr wrtho, ni chei di olchi fy nhraed i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi. Arglwydd, meddai Simon Pedr wrtho, nid fy nhraed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, y mae sawl sydd wedi ymolchi drosto yn lan i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed e. Ac yr ydych chwi yn lan, ond nid pawb ohonoch, oherwydd gwyddau pwy oedd am eifrod chi. Dyna pam y dywedodd, nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi ddolchi ei traed ac yn wisgo a chymryd ei le unwaith eto. Gofynnodd iddynt, a ydych chi'n deall beth yr wyf wedi ei wneud i chi? Rydych chi'n fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, bydd eich chwithau hefyd olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chi, yr ydych chwithau i wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chi. Yn wir yn dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un a anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddoch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Nid wyf yn siarad amdanoch i gyd, yr wyf fi'n gwybod pwy a ddewisais, ond mae'n rhaid i'r ysgrythur gael ei chyflawni, mae'r un sy'n bwyta fy mara wedi codi ei sawdl yn ferbyn. Yr wyf fi'n dweud wrthych yn awr, cyn i'r peth ddigwydd, mwyn i chi gredu, pan ddigwydd, mae fi yw. Yn wir yn dweud wrthych, mae'r sawl sy'n derbyn unrhyw un a anfona fi yn fy nerbyn i, ac mae'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. Amen. Wel, ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Ein tad, ni'n diolch i ti, ein bod ni'n cael cyfle arall nawr heno i gael dod i dy geisio di, ac arglwydd fod gyda ni ryddid ac iechyd i allu dod i dy geisio di, i dy addoli di, arglwydd i gael moliannu dy enw di, fel i ni wedi canu amdano yn yr emyn gyntaf yn barod. Ac arglwydd i ni'n gallu anghofio y fath fraint yw hi i allu dod a cael moliannu dy enw di. Yn bod ni sydd yn anheifiannol, yn rhai sydd yn heiddi, barn yn heiddi, cael bod ar wahân ohono ti am dragwyddoldeb, wedi derbyn y fath ras sydd yn ein caniatáu ni i gael dod â mawl ger dy fron di. Arglwydd, mae'n rhyfeddol i feddwl ein bod ni nawr yn dderbyniol ger dy fron di yn yr arglwydd Iesu. I ni'n llawenhau yn hynny arglwydd, ac eisiau cydnabod ger dy fron di, mae gwaith yr arglwydd Iesu yw hynny, nid ein gwaith ni. I ni'n diolch i ti felly, yn fwy na dim heno amdano fe, am ein gwaedwr ni, yr arglwydd Iesu, ac yn diolch am ei ddarostyngiad, am ei fywyd perffaith ar y ddeiar, am ei esiampl i ni ond yn fwy na dim, am ei aberth i'n cymodi ni gyda thyd y hun. Dad Nefol, i ni'n diolch i'n bod ni'n gallu sefyll yn iawn ac wedi'n derbyn fel plant i ti yn athrwy'r anwylyd, yn yr arglwydd Iesu. Diolch am ei gyfiawnder sydd yn ein gwneud ni'n lan heno eto. Ac arglwydd, i ni eisiau, ni'n dymuno arglwydd fod ein bywydau ni nawr yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol ger dy fron di. Fod y cyfan i ni'n ei wneud arglwydd yn dwyn clod i dy enw di. I ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni yn lleihau ac y byddi di'n cynyddu yn ein bywydau ni. Ac y byddi di fwy yn dod i'r amlwg arglwydd wrth i ti ein siapio ni ac wrth i ti ein newid ni.
Diolch Arglwydd dy fod ti ddim yn ein gadael ni fel ydyn ni, ein bod ni'n gallu dod ato ti fel ydyn ni mwyn i ti ein trawsnewid ni. Diolch wrth i ni gael ein haelenni dy fod ti'n rhoi natur newydd i ni. Ac Arglwydd fod ysbryd i'n preswylio ynddo ni, yr un sydd yn dod i sefyll wrth ein ochr ni a rhoi nerth i ni. Diolch i fod ar waith heddiw yn ein plith ni. A ni'n gweddio eto ysbryd, ni di agor ein llyged ni, falle am y tro cyntaf i rai yma heno, falle am y canfed, milfed tro. Ni'n gweddio ysbryd, bydd ar waith os gweli di'n dda yn ein plith ni. Ni'n gweddio Arglwydd y bydd i roi golwg falle ffres o'r newydd i ni, o'r Arglwydd Iesu, o hyfrydwch yr Arglwydd Iesu, o gariad a natur rhyfeddol, rhagorol yr Arglwydd Iesu. Ac y byddwn ni unwaith eto, fel y clywson ni bore yma, a'n colonnau ni ar dan yn llosgi oddi mewn, wrth i ni glywed yr ysgryffur yn cael ei esbonio i ni. O Arglwydd, diolch am dy air di, diolch fod y gair yma yn fyw ac ar waith ac yn gallu torri trwyddo, nid yn unig i'n calonnau ni, ond i fer yr esgyrn Arglwydd. I ni'n diolch fod y gair yma yn gallu ein newid ni felly. Ac ni'n gweddio unwaith eto newidiau ni Arglwydd trwy dy ras. A ni'n gweddio i ti fod ar waith ym mhob un sydd yma heno unwaith eto. Ni hefyd yn cofio am rai sydd ddim yn gallu bod gyda ni Arglwydd, rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi, rhai falle sydd wedi colli eu iechyd nhw falle Arglwydd, ac ni'n gweddio i ti gyfarfod â nhw Arglwydd, trwy dy air eto ac trwy dy ysbryd hefyd os gweli di'n dda. Ble mae nhw? Helpa nhw Arglwydd, a cysura nhw os gweli di'n dda yn eu gwendid nhw. Ni'n gweddio hefyd dros rai sydd yn galaru, ac yn gweddio eto bydd i'n eu hatgoffa nhw o pwy wyt ti, Arglwydd, ac y bydden nhw'n pwyso'n llwyr arno ti, ar dy rym di, ar dy ddiwydion di Arglwydd, trwy dy air yn enwedig Arglwydd, ac y byddi di yn parhau i dosturio tuag atyn nhw os gweli di'n dda. Arglwydd, ni'n diolch pan i ni yn profi colled ac Arglwydd yn profi rhywun yn marw yn ein plith ni. I ni'n diolch am gysur a gobaith sicr yr Efengyl. I ni'n diolch Arglwydd, i rywun farw, mi fydden nhw fyw. Diolch am yr addewid yna mae'r Arglwydd Iesu ni roi i ni, gan mai fe yw'r atgyfodiad ar bywyd. Ac felly ni'n gweddio helpa ni i hoelio'n sylw unwaith eto arno ti, Arglwydd Iesu. Arglwydd, helpa ni i barhau i gerdded ac i rodio yn dy gwmni di, trwy dysbryd. Ac ni'n gweddio Arglwydd, fel y clywson ni bore yma, bydd gyda ni hyder yn dy air di. Arglwydd, y gair yma sydd yn air dibynadwy, yn air byw, yn air o'r nefoedd. Ac Arglwydd, ar ein cyfer ni, nid ar gyfer y bobl sydd wedi bod o'n blaenau ni Arglwydd yn unig, ond ar ein cyfer ni heddi, ac ar gyfer ein plant ni, a plant ein plant ni. Ac felly ni'n gweddio, helpa ni Arglwydd i gyhoeddi mawr weithredoedd yr Arglwydd, i wneud yn hysbys yr iachawdwriaeth sydd ar gael yn a thrwy Iesu Grist. Ni'n gweddio rho nerth i ni, rho ddoethineb i ni yn y byd sydd ohoni. Ni'n gweddio dros Llwynhendi fan hyn Arglwydd, ac yn gweddio dros dystiolaeth yr eglwys yma. Mae mor hyfryd Arglwydd clywed am yr holl bethau sy'n mynd mlaen Arglwydd yn y cyhoeddiadau, i gael ein atgoffa i weddio dros y gwaith yma. A diolch am gyfleoedd i gael cyhoeddi Crist i eraill. Ni'n gweddio Arglwydd y bydd ffrwyth yn dod o'r pethau yma os gweli di'n dda. A nid clod i ni, ond clod i ti Arglwydd, dy fwyn di. Am dy fod ti'n deilwng fod pobl yn dod ac yn plygu glin, ac yn dy gydnabod di ac yn dy adnabod di, yn arglwydd ac yn waredwr. Felly, plis gweithio yn ein plith ni, plis derbyn ein mawl ni, plis cadw ni yn agos ato ti. Os y'n ni'n llugoer, neu falle'n gwbl oer tuag ato ti, ni'n gweddio, nid i gynhesu ein calonnau ni os gweli di'n dda. Fel y ddoi ar y ffordd i'r maes y bore yma Arglwydd, falle'n bod ni wedi rhoi lan arno ti Arglwydd. Diolch dy fod ti yn ein ceisio ni. A diolch Arglwydd fel y gwnes ti iddyn nhw wrth i ni ddod at y gair dy fod ti yn agoshau ato ni. Felly, plis agoshau ato ni nawr a bendithio ni yn enw ac yn heiddiant Crist Iesu ein gwaredwr. Amen. Wedyn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn nesaf. Crist fo yn fy neffro, pan mae'r wawr yn torri, gydol diddo weithio gyda mi.
bob awr. Wel, heno te, dyn ni wedi ganolbwyntio ar y darn yma ni wedi darllen yn Ioan 13, sy'n gobeithio yn adnabyddus i'n rhan fwyaf yn ni erbyn hyn. Ac eto, mae'n un o'r straeon falle byddwch chi'n dysgu a yn clywed amdano yn yr ysgol Sul. Falle ddim gymaint mewn pregethau. Tri pheth yn benodol ni'n mynd i edrych arno. Yn gyntaf te, mae Iesu wedi'n caru ni i'r eithaf, mae'n dweud. Yn ddiddorol fan hyn, mae ar drothwy gwyl y Pasg te, mae Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod. Mae yn mynd i adael y byd a mynd at y tad. Mae'n gwybod beth sydd o'i flaen mae hwnna'n glir iawn nag yw e. Mae'n dweud yr oedd wedi caru rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd ac fe'i carodd hyd yr eithaf.
Hynny yw, dyw'r disgyblion, dyw e ddim just yn partial i'r disgyblion, dyw e ddim just yn, mae dy fe ryw hoffter tuag at ei blant, mae e'n ei caru nhw, ac yn ei caru nhw i'r eithaf, i'r diwedd falle mewn rhai fersiynau. A mae hwn yn bwysig, nag yw e, bod ni'n gweld cymaint yw maint cariad Crist dros ei eglwys, dros y bobl sydd wedi ei dewis. Os ych chi wedi dod i adnabod yr arglwydd, mae wedi'ch caru chi i'r eithaf. Nid jyst yn meddwl bod chi'n okay, nid jyst yn meddwl bod chi'n dda. Chi ddim yn dda. Nid dyna pan mae'n eich caru chi. Mae wedi'ch caru chi, a mae wedi dewis eich caru chi i'r eithaf, a mesur y cariad hwnnw yw sut mae wedi darostwng ei hunan. Yw sut mae wedi dod ac wedi rhoi ei hunan dros ei blant, dros ei eglwys, dros ei ddefaid. A beth sydd gyda ni yn y darlleniad yma ac yn yr hanes yma yw bod Iesu'n dangos i ni sut mae e'n fodlon darostwng ei hunan mewn cariad tuag at ei blant a tuag at ei ddisgyblion, a fod e'n gosod y patrwm yna i ni ei efelychu, fel rhai sydd nawr yn parhau i fod yn gorff Crist ar y ddeiar. A dyna bwysigrwydd, mae'r darn yma yn holl bwysig ar ein cyfer ni mewn gwirionedd, ar gyfer heddi, ar gyfer sut dyn ni'n byw ein bywydau ni heddiw. A beth sydd gyda ni yn Iesu yn golchi traed y disgyblion yw bron darlun sydd yn crisialu neu'n rhyw fath o microcosm, dangos mewn darlun bach i ni, gymaint mae'r arglwydd wedi darostwng ei hunan ein mwy ni. Gobeithio byddwn ni'n gweld hynny. Nawr, fe nwch chi sylwi yn y darlleniad ac yn y testun yma, mae Iesu'n galw ei hun yn athro ac yn arglwydd. Mae'n gwneud pwynt o ddweud i fod yn athro, yn rabai, os liciwch chi. Ac yna mae gyda chi y disgyblion sydd yn disgyblion nawr i'r athro, y rabai. Mae hwn yn bwysig oherwydd job y disgyblion yw dilyn y rabai, yr athro. Okay? Ei job nhw oedd dilyn y rabai. Yn enwedig i fod fel rhyw fath o gysgod o dan yr athro. Beth bynnag bydde fi yn gwneud o'n nhw fod copio. A sut bynnag oedd yn dirnad y gair, bydde nhw yn dirnad yr ysgrythurau. Okay? Nawr, mae'n amlwg o ran y power dynamics, pwy sydd in charge? Yr athro. Fe yw'r un pwysig. Fe yw'r un mewn awdurdod. Nhw yw'r rai sydd yn plygu. Syml, gobeithio. Ac eto, beth y'n ni'n gweld sy'n digwydd fan hyn? Wel, maen nhw i gyd yn eistedd o gwmpas y bwrdd yn cael swper. A sneb wedi golchi trad rhywun arall. Sdim un ohonyn nhw wedi golchi trad neb. Maen nhw'n ganol swper, mae'n dweud wrthyn ni, pan mae Iesu yn sefyll ac yn dechrau golchi traed ei ddisgyblion. Nawr, os ych chi'n gwybod eich hanes a gwybod eich iddewiaeth, byddech chi'n gwybod dylen nhw fod wedi cael eu traed wedi golchi pan o'n nhw'n dod mewn i'r tŷ, cyn cyrraedd y bwrdd bwyd. Mae chydig bach fel heddi, os oes plant gyda chi, neu chi cofio bod yn blentyn, os chi'n dod mewn i'r tŷ, chi'n golchi dwylo cyn cael bwyd. Nid yng nghanol swper, gobeithio. Gobeithio bod chi'n mynd i bethau'n rhyfedd fel yma yn Llyn Hendi. A felly, y patrwm, yr egwyddor oedd y bydde y ceithwas fel arfer, neu y gwas, yn golchi trad y bobl oedd yn dod mewn i'r tŷ. A mae'n debyg, yn ôl haneswyr, mae nid y ceithwas cyntaf byddai'n gwneud hynny, ond y ceithwas eilradd byddai'n gwneud hynny. Hynny yw rhywun o'r cenhedloedd, Gentile. So fe fydde'r un byddai'n golchi trad y disgyblion. A Iesu yn yr achos yma. Ond, yn gyffredinol, os nag oedd rhywun arall i gael, pwy bynnag oedd y gwas oedd i olchi traed. Ac felly, yn yr achos yma, un o'r disgyblion bydde fe, wrth gwrs. Okay? Ond nid nhw sydd yn gwneud. Sneb wedi gwneud. Maen nhw'n eistedd lawr, mae trad nhw'n dal yn ffrwnt. A falle bod chi'n meddwl, sy'n ots, sneb yn gweld i trad nhw. Anghywir. Pryd hynny, byddech chi yn gweld i trad nhw. Byddai trad nhw lan. Bydde nhw'n gorwedd mwyn cael swper. Felly bydde fe yn chyfu, bydde nhw'n drewi.
A beth mae Iesu'n gwneud fan hyn yw, mae'n gwneud pwynt o rhywbeth. Mae'n dangos gwers iddyn nhw. Mae'n bwysig iawn, iawn, iawn. Mae yn cymryd ffurf gwas neu ceithwas ac yn gwneud rhywbeth sydd yn golygu bod yn gwneud ei hun yn is na nhw mwyn ei gwasanaethu nhw. Mae'n darostwng ei hunan mwyn ei gwasanaethu nhw. Ych chi beth o feddwl? Dychmygwch, a ni'n anghofio trwy'r amser, creawdwr y byd yn gwneud ei hun yn geithwas mwyn golchi ei traed nhw. Ych chi beth rhyfeddol? Nawr, dylen ni fod yn gofyn y cwestiwn, pam nag o'n nhw, y disgyblion, wedi golchi traed Iesu? Cwestiwn pwysig iawn. Wel, os fyddech chi'n edrych yn Luc penod 22, adnodau 24 ymlaen, dyna'r efengyl sydd yn rhoi cyfrif yr un pryd o beth sy'n digwydd fan hyn. Newch chi sylwi fod y disgyblion yn brysur yn ei rhywbeth arall. Maen nhw'n trafod pwy un yw'r disgybl pwysica, y disgybl gorau. Maen nhw â concern dros pa un ohonyn nhw yw'r un dylai ystyr bwys Iesu math o beth. Pa un sydd yn heiddi y mwyaf o glod, pwy un yw'r disgybl gorau. Felly, picture the scene. Fyna mae Iesu yn sefyll yn plygu darostwng ei hunan achos fod ei ddisgyblion yn rhy brysur yn meddwl ac yn dadle yn ddyth ei gilydd pa un yw'r gorau, y pwysica. Mae'n esiampl perffaith i ni. Nid yn unig o pwy yw Iesu, ond o pwy ydy ni. O pwy ydy ni fel pobl, a beth yw'r broblem gyda'r natur ddynol. Chi'n gweld os fydden ni'n sgidio Iesu, fydden ni'n tynnu'n wall i mas ebyn hyn. Dyn nhw ddim wedi dysgu unrhyw beth i nhw. Maen nhw'n dal a chonsern dros ydyn nhw yn bwysig, ydyn nhw'n cael statws, ydyn nhw yn bwysicach yn eu plith nhw, yn lle bod nhw'n gweld rhagoriaeth, hyfrydwch Iesu Grist, ac yn addoli, ac yn dilyn, ac yn rhoi parch, ac yn gofalu, ac yn gwasanaethu Iesu Grist. Dyn ni'n gweld y ddwy ochr fan hyn. Ond ar yr un pryd, chi'n cofio beth oedd yn cael ei ddweud ar ddechrau'r bennod, oedd awr Iesu wedi dod, oedd ar fin marw dros i ddefaid. A byddwn ni'n syni dim fod hwn wedi atgyfnerthu pam fod Iesu wedi dod. Yn ei atgoffa fe unwaith eto. Dyma'n union pam dwi angen marw dros fy nisgyblion, achos maen nhw'n dal yn stuck yn eu pechod nhw, yn meddwl am eu hunan, yn poeni am eu statws nhw, a beth maen nhw'n dod â mewn gwasanaeth i'r arglwydd yn hytrach na'n addoli fi, a'n hydnabod i, a'n adnabod i fel arglwydd. Chi'n gweld, o'n nhw i gyd a'u hunan yn ganolog, yn lle bod nhw'n Grist ganolog. Mae'r arglwydd wedi dod mwyn i ni fod yn Grist ganolog, ein bod ni'n byw i Grist, bod chi'n croeshoelio'r hunan, fel mae Paul yn dweud, a nawr dwi'n byw i Grist. Y tentasiwn i ni yw fel y disgyblion dyrchafu'r hunan. I fi eisiau bod yn y canol, i fi eisiau sylw. A mae Iesu'n dweud, na, chi ddim wedi deall o gwbl beth yw cariad a beth yw gwasanaeth, os ych chi'n meddwl mai dyna beth yw i wasanaethu'r arglwydd. A dyna, nawr mae'n darlunio iddyn nhw'n dife. Ac yn y golchi'r trad, mae yna ddarlun i ni o yr efengyl ei hunan. Yr efengyl ei hunan. Rhagflas, os liciwch chi, o ddarostyngiad Crist at y groes. Yn y darlun yma. Be fi'n golygu gan hynny? Wel, os chi'n edrych ar adnod 4 a 5, mae gweithredoedd Iesu fan hyn, pan mae e'n golchi traed y disgyblion, yn rhyw fath o rhagflas i ni o beth sydd ar fi'n digwydd ar y groes. Mae e'n tynnu y wisg allanol, fel rabbi bydde fe'n gwisgo, oddi arno fe, a'i roi i'r neilltu. Okay? Dim ond un person arall bydde'n gwneud hynny, sef yr arch offeiriad, cyn mynd i fewn i'r man sanctiddiolaf, i offrymu ac i weddio yn yr Hen Testament. I gymodi'r bobl. Ac yna, bydde'r archoffeiriad hefyd yn gwisgo lluain am ei ganol, yn ddiddorol.
Beth mae Iesu'n gwneud fan hyn? Mae'n gwisgo lluain neu tywel rownd i ganol. A felly, beth ni'n gweld fan hyn, right? Mae'n tynnu un wisg i ffwrdd, mae'n gwisgo tywel. Okay? Just fel mae Iesu wedi rhoi heibio ei ogoniant a wedi gwisgo cnawd. A beth mae'n gwneud wedyn? Wel, mae'n plygu ac yn fodlon cymryd bryntni ei ddisgyblion oddi ar eu traed nhw, a lle mae'r bryntni yna'n mynd? Ar ei dywel gwyn hyfryd fe. Na chi ddarlun bendigedig i ni. Fod e'n fodlon cymryd y bydrefi na oddi arno nhw, mwyn iddyn nhw gael bod yn lan nawr wrth y bwrdd, i gael cymdeithas gyda'r arglwydd wrth y bwrdd swper, a fod nawr gyda'r lluain brwnt yma. Ac yn ddiddorol iawn, dyn ni ddim yn gwybod, ond dwi ddim yn nodi, mae'n rhyfedd i fi, dwi ddim yn nodi fod Iesu'n tynnu'r lluain i ffwrdd. Mae'n nodi bod e'n tynnu wisg, mae'n gosod y lluain amdano fe, ond dwi ddim yn nodi bod e'n tynnu fe i ffwrdd. Mae'n ddiddorol, ond beth mae e'n ei wedyn ni yw cymryd ei wisg yn ôl. Cymryd ei wisg o goniant yn ôl arno fe hynna'n y wisgo fe i fod o gwmpas. Mae'n cymryd ei briod le yn ôl wrth y bwrdd. Nawr, ydych chi ddarlun rhyfeddol ar ein cyfer ni ac ar gyfer y disgyblion, bod e'n dangos i ni ei gariad, ei ddarostyngiad, ond hefyd ei ogoniant. Ydych chi rhyfeddol fod yr un arglwydd, fod wedi cymryd y bydrefi yma oddi arnyn nhw, fod gyda staen ein pechod ni wedi ein cymryd ar ei gorff ei hunain, yn ei gorff ei hunain, mae'n dal i fod yn arglwydd, mae'n dal i fod yn dduw, dyw e ddim wedi rhoi heibio ei ogoniant o gwbl. Dyw e ddim yn llai o frenin oherwydd hynny. Os rhywbeth, mae e'n fwy o frenin am ei fod wedi concro pechod, wedi concro angau. A na chi beth rhyfeddol yw oherwydd yn ein byd ni, y ffordd o feddwl y byd yw fod gostyngeidrwydd yn arwydd o wendid. Ond arwydd o gryfder yw gostyngeidrwydd, dangos gallu Crist, pwy arall fyddai'n gallu gwneud y fath beth, gwneud ei hunain yn ddim cymryd ffurf ceithwas, fe Philipiau 2, mwyn ennill pobl, mwyn achub pobl, mwyn cymodi pobl fel chi a fi, fel bod y bryntni yna'n mynd i ffwrdd, am bod ni'n cael ein gadael yn gyfan gwbl wyn. Nawr, ydych chi'n rhyfeddu fod yr arglwydd wedi darostwng ei hunain i'r fath raddau ein mwyn ni. Gobeithio bod chi'n rhyfeddu at darostyngiad Crist. Ein bod ni bron yn methu cymryd mewn oherwydd fod arglwydd yn nef wedi dewis cymryd gwisgo ein bryntni ni yn ei gorff ar y pren. Dyna mae hwn yn ein pwyntio ni ato fe. Ond nid yn unig hynny, wrth gwrs bod e'n fodlon hyd yn oed fyna, gwneud ei hunain yn was i'r disgyblion. I ddangos iddyn nhw, gymaint mae'n ei caru nhw, gymaint mae'n fodlon i gwasanaethu nhw. Mae wedi gwneud ei hun yn was i ni hefyd. Mae wedi'ch caru chi i'r eitha. Nawr yn ail, ar yr ochr arall nawr, i ni'n gweld balchder dynol. Mae'n ddiddorol beth sy'n digwydd. Wrth i Iesu lanhau traed y disgyblion, mae 12 ohonyn nhw na. Mae 10 ohonyn nhw gyda rhywbeth yn gyffredin. Maen nhw'n aros yn dawel a dweud yn byd a maen nhw'n cael golchi trad. Mae un, Judas, ni'n cael clywed amdano fe bod e'n dweud dim byd. Mae bron fel bystander. Ond ni'n clywed amdano fe. Mae un cael golchi trad yn dawel a dwi ddim yn dweud unrhyw beth, ond ni'n gwybod fod e ddim yn lan. Mae Ioan yn gwneud hynny'n glir i ni. Ond mae yna un. A byddwch chi'n gallu geso, cyn i fi ddweud pwy yw yr un sydd nawr yn mynd i ddweud rhywbeth. A sydd yn mynd i, diw ddim yn iawn. Mae rhywbeth yn bod fan hyn. Simon Pedr wrth gwrs. Ond cyn dechrau gwylltio gyda Pedr, mae rhaid i fi ddweud hyn. Mae'n well bod fel Pedr nac fel unrhyw un o'r lleill. Sydd yn sylweddoli, nes i ddarllen mewn rhyw commentary am hwn, o'n i'n meddwl yn gret. It's better to be overt like Peter than covert like Judas. O'n i'n hoffi hwnna. Oherwydd, mae e'n bod yn onest gyda'r arglwydd Iesu, a mae e'n cydnabod rhywbeth sydd yn wrth natur yn anghywir. Dyle Iesu ddim bod yr un i lanhau i trad nhw. Dyle fe ddim. Nhw ddyle fod yn glanhau i drad e. A felly mae e'n cydnabod rhywbeth sydd yn wir.
Ond mae e'n mynd yn rhy bell wrth gwrs. Beth ni'n gweld yn y darlleniad yw, mae'n dechrau off trwy ddweud, wyt ti am olchi ein trad ni? Yn geiriau eraill, dwi ti ddim i fod golchi'n trad ni. Ond mae Iesu'n dweud wrtho fe, ti ddim yn deall beth sy'n mynd i ddigwydd, ond mae angen i ti dderbyn hyn. Mae eisiau ti trysto fi. Ac yn lle trysto, dyma lle mae Seimon Pedr yn mynd yn rhy bell. A mae'n dweud, ni chei olchi fy nhraed i byth. No way, wyt ti'n mynd i dwtio'n nhraed i. Dwi yma i dy wasanaethu di arglwydd. Nid y ffordd arall rownd. A mae hwn yn bwysig. I ni byth yn mynd i gallu gwasanaethu'r arglwydd heb fod yr arglwydd yn gyntaf wedi'n gwasanaethu ni. Heb fod yr arglwydd wedi delio gyda'n calonnau brwnt ni. Mae'n rhaid ei fod yn gyntaf wedi darostwng ei hunan ein mwyn ni, mwyn i ni wedyn allu darostwng ei hunan. Mae'n gwasanaethu'r arglwydd ac i eraill o'n cwmpas ni. A dyna beth mae Iesu'n dweud wrtho fe. Os nag wyt ti'n cadw olchi, does dim rhan i ti gyda mi, mae Iesu'n dweud. Ych chi beth i glywed? Nawr wrth gwrs, pan mae Pedr yn clywed hyn, chi'n sylwi, mae'n ymateb yn syth. Mae'n ymateb yn syth a mae'n dweud, fi'n sori arglwydd. Os hynny, os mae dyma beth mae'n cymryd i gael perthyn i ti, rho fath i fi, golcha'r cyfan ohono i. Nawr mae'n mynd i'r extreme arall, na gywe, na chi man of extremes, Seimon Pedr. Ond beth mae'n dangos i ni yw, nid yn unig fod ei angen darostwng ei hunan, ond pan mae Iesu yn gosod y telerau o'i flanau, mae e'n plygu. Nawr, pan mae'r arglwydd yn gosod y telerau o'n blaenau ni, a mae'n dweud, mae rhaid i chi dderbyn fi yn gyntaf. Mae rhaid i chi gydnabod fi'n arglwydd, mae rhaid i chi dderbyn beth i fi wedi gwneud drostoch chi. Wedyn, gewch chi fod yn rhan o'n eglwys i anheili fi. Ydyn ni'n fodlon derbyn y telerau? Ydyn ni'n fodlon plygu? Chi'n gweld mae yna lot o bobl sydd yn dal i fynd i fod yn falch, eisiau gwneud pethau, eisiau gwasanaethu ffordd i'r nefoedd, eisiau golchi traed yr Iesu i'r nefoedd mewn geiriau eraill. Oes dim chans gyda ni. Os nag i ni'n gallu cwmpo yn ôl ar weithredoedd, person a gwaith yr arglwydd Iesu, i ni'n hopeless. Does dim gobaith gyda ni. Ac felly, mae Iesu, beth mae'n gwneud fan hyn yw dysgu gostyngeidrwydd iddyn nhw. Mae'n rhaid i chi dderbyn cael eich gwasanaethu, cael eich glanhau, mwyn gallu cynnig gwasanaeth i eraill. Tybed ydy ni wedi cael ein darostwng, wrth i ni dderbyn darostyngiad Crist. Gobeithio bod chi'n deall y pwynt yn fyna. Mae rhaid plygu, mae rhaid cydnabod, mae rhaid derbyn ar delerau'r arglwydd, nid ar ein telerau ni wrth gwrs, just fel mae Iesu fan hyn yn gwneud. Ond ni'n meddwl, gallu Iesu di defnyddio sawl ffordd o roi life lesson i'r disgyblion fan hyn. Oedd eisiau, wrth iddyn nhw ddadle am pwy un yw'r pwysica, right? Oedd eisiau dangos iddyn nhw beth mae'n golygu i ddarostwng ei hunan, iddyn nhw i dderbyn bod wedi darostwng ei hunan, yn mynd i darostwng ei hunan ei mwyn nhw. Gallai fe di cymryd gwydryn o ddŵr a taflu'r dŵr i'w wynebau nhw. Mae eisiau chi fod yn lan. Mae eisiau fi'ch glanhau chi. Yr un wers, yr un pwrpas. Ond na, mae Iesu'n fwy grasol na fi. Diolch i'r arglwydd am hynny. Gallai wedi dod y bwced o ddŵr a taflu fod rhesw i'r hebben nhw. Ond dyw e ddim. Mae'n raslon. Beth mae'n ei? Mae'n plygu ac yn gariadus ac yn rasol. Mae'n golchi trad nhw. Mae'n cymryd yr amser, yn mynd o gwmpas, pob un yn nhw'n ofalus yn golchi trad nhw. Mwyn dangos iddyn nhw, y wers yna, na, dwi yma i'ch gwasanaethu chi. Dwi ddim yma i gael fy wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi fy einioes yn brydwerth dros lawer. Mae'n rhant i wrth i bodd gyda rhywbeth ar dost, unrhyw beth ar dost. Jam ar dost, Nutella, Marmite, afiach. Ond beth bynnag, maen nhw wastad yn ei mes. Faint maen nhw'n trial, maen nhw'n ei mes. A beth sy'n ddoniol ac yn rhwystredig ar yr un pryd, chyfo maen nhw'n cael mes ar ei wynebau ac ar ei dwylo, wrth gwrs. A wedi chi'n gweithio nhw, mae mes ar dy geg di, ceri olchi fe off. A beth maen nhw'n ei? Maen nhw'n iwsio ei dwylo, sydd hefyd yn ffrwnt. Fi wedi cael e?
Maen nhw'n wath na pan wnaethon nhw ddechrau off. Maen nhw'n wath wedyn ni, maen nhw'n fwy bwnt na pan wnaethon nhw ddechrau. Dyna fel ydy ni, os ydy ni'n meddwl y gallwn ni lanhau ein hunain. Os ydyn ni'n meddwl allwn ni rhywsut ennill rhyw gyfiawnder i'r hunan mwyn plesio'r arglwydd. Nawr beth mae Elain yn gwneud yng ngwraig i, sydd yn fwy cariadus na fi, mae rhaid i fi weid, yw, os y'n ni'n mas, gwedwch, right, a dim cadach, dim cloth dyn ni, o gwbl, bydde hi'n fodlon cymryd tu fewn i llewis i, a byddai'n rhywbeth fe off i wyneb nhw. Mae llewis i'n gwbl lan. Os dim byd arno fe, dim marc. Ac eto mae hi'n fodlon cael ei gwneud yn front mwyn i'w ceg nhw gael bod yn lan. A dyna'n union wrth gwrs darlun syml i ni o sut mae'r arglwydd yn fodlon dod a plygu mwyn ein glanhau ni. Ac felly mae'r telerau yn glir, mae rhaid i ni dderbyn y cynnig yna fod yr arglwydd yn glanhau. Ydyn ni wedi derbyn. Ond yna mae Iesu yn mynd mlaen gyda'r darlun. Wrth i Pedr ddweud, golcha'r cyfan ohono i te. Mae Iesu'n dweud, na, rwy ti'n lan yn barod. Ond beth sydd ei angen arno ti yw golchi dy drad yn gyson. A beth mae Iesu'n dweud fan hyn yw, mae Seimon Pedr yn trystio yn yr arglwydd Iesu'n barod. Ond beth sydd angen ar Seimon Pedr yw fod e'n dod yn ôl yn gyson at yr arglwydd ac yn cael ei atgoffa o'i angen a'i wendid ac i ddod ac edifarhau unwaith eto. I ddod i gael ei lanhau am ei fod e'n ymwybodol, fod e'n lan, mae'n cael ei wneud yn front. Mae drad yn mynd yn front wrth fynd trwy'r byd pechadurus yma. Mae eisiau iddo fe ddod yn ôl at yr arglwydd yn gyson. Fel bod yr arglwydd nid unwaith yn gweinidogaethu iddo fe, ond yn gyson yn gweinidogaethu iddo fe. Yn gyson yn gofalu amdano fe. Just fel i ni te i fod, nid unwaith pan ni'n dod i ffydd yn yr arglwydd Iesu, ni'n troi at yr arglwydd, ond trwy'r amser ni'n troi at yr arglwydd. Bob tro ni'n pechu, ni'n troi at yr arglwydd. Bob tro ni'n teimlo'n ddiffygiol, troi at yr arglwydd. Yn gweld ein angen, troi at yr arglwydd. Fe sy'n ein cynnal ni, fe sydd yn rhoi bywyd i ni, heb ei fod e'n rhoi bywyd i ni'n gwywo. A mae gyda ni Ioan 15 sydd yn atgoffa ni o hynny, nag yw e? Lle mae Iesu'n dweud, mae fi yw'r wir wynwydden, am tad i'r gwynllanwr. Ond dweud bod e'n torri i ffwrdd y canghennau sydd ddim yn dwy'n ffrwyth. Ond mae'n dweud, adnod 3, rydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrth eich. Arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Aros yng Nghrist. Aros mewn cymdeithas, mewn stad cywir ger bron yr arglwydd. Hynny yw, fel Dafad sydd yn aros wrth drad y bugail. Fel pan i ni angen glanhau ein drad, mae e yna. A mae'n bod ni ddim yn crwydro. A chi hyfryd yw bod yr arglwydd gyda ni yn wastad. Oherwydd bod y ffon ni'n cadw ni yn saff. Ac felly, os nag i ni'n aros yng Nghrist, mi fyddwn ni'n pellhau yn gwyro, yn oeri. Ac yn gwywo yn y pen draw. Le chi arni? Ddim a'ch calonau chi arni. Ydych chi'n oer tuag at yr arglwydd? Pryd oedd y tro diwetha i chi gael golchi eich trad? Mae werth dechrau, wrth gwrs, gyda'r cwestiwn allweddol, ydych chi'n lan yn y lle cyntaf? Ydych chi'n lan? Ond yna, ydych chi'n parhau i ddod yn ôl mwyn i'r arglwydd eich gwasanaethu chi? Glanhau eich trad chi? Rhoi bwyd i chi? Gofalu am eich uneidiau chi? Chi'n gweld mae'n dymuno gofalu am y praidd. Mae'n paratoi ei bobl, a mae'n gwneud gwaith yno chi a fi, fel ein bod ni'n dod yn debycach i'r arglwydd Iesu. A mae hwnna'n dod â ni at y pwynt ola. Pam fod Iesu yn gosod yr esiampl yma ar ein cyfer ni? Sa'n gwybod chi wedi ystyried y peth, ond mae'n glir iawn beth mae Iesu'n bwriadu fan hyn. Mae e'n darostwng ei hunan mwyn iddyn nhw ddeall. Mae rhaid i chi dderbyn bod fi'n eich glanhau chi, ond nid jyst fel bod e'n stopo fyna. Mae'n glir iawn mwyn i chi wedyn gael glanhau traed eich gilydd. Mwyn i chi nawr gael gwasanaethu a gweinidogaethu i'ch gilydd. Mae'n rhaid gofyn y cwestiwn, wel,
Ydyn ni'n gwneud hynny? Ydyn ni yn glanhau traed ein gilydd? Ydyn ni yn gwasanaethu ein gilydd? Sut mae gwneud hynny? Dwi'n diolch i'r arglwydd, doedd e ddim yn bod yn llythrennol fan hyn. Dwi'n diolch yn fawr i'r arglwydd am hynny. Does dim rhaid i ni yn llythrennol olchi traed ein gilydd. Ond beth mae'n ei olygu te i olchi traed ein gilydd? Beth oedd e'n golygu ar y pryd? Wel eich bod chi yn dangos yr un cariad nawr a'r un darostyngiad a mae'r arglwydd Iesu'n gwneud i'r disgyblion. A beth mae'n dweud adnod 12 ymlaen, wedi olchi ei traed ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gofynnodd iddynt, a ydych yn deall beth yr wyf wedi ei wneud i chi? Yr ydych chwi yn fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly am un yn arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, feddwl eich chwithau hefyd olchi traed eich gilydd. A mae'n gwneud pwynt. Dwi yn darostwng fy hunan, dwi yn bwysicach na chi yn ôl safon y byd fel athro, ac eto dwi yn meddwl yn well ohonoch chi ac yn uwch ohonoch chi nag o fi fy hunan. Na chi her pan i ni wir yn ystyried beth mae hwnna'n ei olygu ni fel plant yr arglwydd heddi. Bo fi nawr i ystyried pobl eraill yn bwysicach yn uwch na fi fy hun. Bo fi'n ei gweld nhw mor werthfawr a mae'r arglwydd yn ei gweld nhw. A bo fi yma mwyn ei gwasanaethu nhw. Mwyn rhoi fy hunan ei mwyn nhw. Tybed, sut allwn ni roi ein hunan mwyn eraill? Ac os dwi'n onest, nid yn sôn am eich eglwys chi nac ein eglwys ni ym Mhenywel, ond dwi'n credu'n gyffredinol am yr eglwys yn yr amser i ni yn ddiheddu, mae dyma un o'r pethau ni yn fwyaf diffygiol ynddo. Oherwydd mae'r gair yn glir iawn yn dweud, wrth weld y cariad sydd gan yr eglwys tuag at ei gilydd, mi fydden nhw'n gweld yr arglwydd Iesu, gweld cariad yr arglwydd. Mae dyna be fydd pobl yn gweld ac yn sylwi arno. Tybed ydy ni yn caru'n gilydd fel y dylen ni. Ac eto fi, dwi'n cynnwys yn hunan yn hynny. Yn fod o'n rhoi ein hunan fel mae Iesu wedi rhoi ei hunan. Hynny yw bod fi ddim yn defnyddio fy statws i, fel statws bydol i, fel unrhyw reswm i beidio a darostwng fy hunan mwyn eraill. Gai ofyn i chi mewn cariad, yn ddarostyngiedig yn hunan, le allwch chi olchi traed rhywun arall. Yn enwedig, brodyr a chwiorydd yn y ffydd. Mae'n sôn yn benodol fan hyn am yr eglwys, ond nid not limited to, fel petai. Chi'n dechrau gyda'ch gilydd. Sut allwn ni ofalu dros ein gilydd? Oes na rai mewn angen yn eich plith chi? Beth bynnag yw'r angen hwnnw? Am gwmni, am ofal, beth bynnag yw e? Beth am i ni ofalu fel mae'r arglwydd yn dymuno i ni, oherwydd ni yw corff Crist ar y ddaear. I ni yma i fod yn gorff Crist, felly, weithredu fel corff Crist, cynnal ein gilydd. Chi'n cofio hanes y frwydr, felly'r Israeliad yn erbyn yr Amaleciaid, a Moses yn gorfod dal y ffon i fyny. Chi'n cofio? A beth oedd yn digwydd? Oedd ei freichiau fe'n blino. A felly beth sy'n digwydd? Mae dau berson, Aaron a Hur yn dod ac yn dal ei freichiau fel am. Mae nhw, yr un mor bwysig a Moses, yn y frwydr. Mae nhw yr un mor allweddol ar gyfer y fuddugoliaeth a mae Moses a'i ffon. Na chi beth rhyfeddol yw hynny? Mae'ch gweddiau chi, wrth i chi wasanaethu eich gilydd mewn gweddi, fel Aaron a Hur yn dal breichiau Moses lan. Na chi beth hyfryd yw hynny? Gwybod, nid yn unig yn ymarferol bod ni wasanaethu'n gilydd, ond yn ysbrydol. Felly gai ofyn i chi, tybed, oes na ffyrdd allwn ni fod yn gwasanaethu ein gilydd. Ond mae'n bwysig cofio wrth gwrs y balans fan hyn. Nid dyna sydd yn ein gwneud ni'n dderbyniol ger bron yr arglwydd. Nid ein gwasanaethu ni sydd yn ein gwneud ni yn iawn gyda'r arglwydd. Mae'n dweud yn Hebreaid 11, fi'n credu adnod 5 neu 6, falle heb ffydd, mae'n amhosibl rhyngu bodd Duw. Allwch chi ddim plesio Duw heb fod ffydd gyda chi yn y lle cyntaf. Ac felly mae'n rhaid i ni ddechrau yn fyna. Ydyn ni wedi derbyn
Iesu yn delio gyda ni mwyn i ni wedyn allu delio gyda'r eraill mewn gras. Ydyn ni yn mynd i roi'r hunan heibio a cario ein croes ni a gwasanaethu Crist a'i eglwys heddi. Nawr mae Iesu'n gorffen gyda y geiriau yn y darn yma. Yn wir wy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddwch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Fi'n credu bod geiriau yn eiriau'n sobri ni. Bob tro mae Iesu'n dweud yn wir, mae eisiau ni rili gwrando i ddechrau. Mae'n dweud rhywbeth pwysig. Ond beth mae'n dweud fan hyn yw, ydych chi'n meddwl bod chi'n bwysicach na'r arglwydd Iesu? Os ddim, a dydyn ni ddim wrth gwrs, ni'n dilyn ei esiampl fel yr athro, sydd yn ein galw ni i wneud beth mae yn ei wneud. Yn arwr i, pan o'n i'n tyfu lan, oedd Matt Cardy. Chi'n cofio Matt Cardy? Gobeithio, shame on you os chi ddim yn gwybod pwy yw Matt Cardy. Oedd e'n full-back i'r Scarlett ac i Gymru yn y 2000s, byddwn ni'n meddwl, neu falle late 90s. Oedd e'n gret. Oedd e'n gloi, oedd e'n skillful chwarae rygbi, oedd e'n wych. O'n i eisiau bod fel Matt Cardy. Dim chance dy fi, wrth gwrs. Ffram chydig bach yn wahanol am un peth. Oedd e'n denne ac yn gloi ac yn full-back. O'n i fwy o Scott Quinnell nac o Matt Cardy. Ond ta beth, byddwn ni wrth y modd os byddwn ni, a felly fe, o'n i eisiau bod yn debyg iddo fe. Right? Wel, clod i'r arglwydd, mae wedi gosod yr arglwydd Iesu yn esiampl i ni. Okay? Fe yw'n arwr ni, yn llythrenol fe yw'n arwr ni. A beth sy'n rhyfeddol yw bod e'n dweud, dwi am eich gwneud chi fel fi. Oherwydd un dydd byddwn ni'n gweld Iesu am ein bod ni fel y mae e. Mae'n rhyfeddol i feddwl. Byddwn ni'n unffurf a'i fab mae'r gair yn dweud. Nawr dychmygwch, ein braint ni nawr yw fod yr arglwydd wrth osod yr holl ganllawiau a'r holl orchmynion yma i fyddhau iddyn nhw ger ein bron ni, mae pwrpas iddyn nhw. Mae pwrpas iddyn nhw. Sef, trwy iddyn nhw, nid yn unig mae e'n tyfu ei eglwys, nid yn unig mae e'n gweithredu fel ei gorffau ar y ddeiar, ond mae hefyd yn ei newid ni. Wrth i ni dyfu mewn i fyddod, i ni'n cael ein gwneud yn debycach i'r arglwydd Iesu. Na chi beth rhyfeddol yw hynny? Na chi fraint yw hynny? I ni'n dod yn debycach i Iesu o ddydd i ddydd, wrth i ni i fyddhau iddo fe. Ond yn fwy fyth, hyd yn oed pan i ni'n cwmpo'n fyr, a pan di'n gwasanaeth ni ddim yn ddigon da, i ni'n dal yn saff, oherwydd nid ein gwasanaeth ni sydd yn ein hachub ni. A na chi gysur yw hwnna, ynddo fe? Y reality yw, am ein bod ni'n bechaduriaid, i ni'n mynd i gwmpo'n fyr, dro ar ôl tro. Diw'n wasanaeth i, fel gweinidog, ddim yn berffaith. Dwi ddim yn gwneud popeth fel y dylwn ni wastad. Dwi'n hapus i wein wrthych chi. Dwi'n bechadur, dwi'n cwmpo'n fyr, dwi ddim yn gweddio fel y dylwn ni dros fy mrhaid weithiau. Ond ar yr un pryd, mae'r arglwydd ar waith yn ymwneud i'n debycach i'r arglwydd, a dwi dal yn gwybod bod fi'n ddiogel yn nwylo'r arglwydd, oherwydd dwi'n gallu dod yn ôl a cael golchi fy nrhad, dro ar ôl tro. Clod i'w enw. Ydych chi'n lan? Ydych chi'n dod yn ôl i gael golchi'ch trad? Ac yn ola, trad pwy ych chi yn ei golchi? Mwyn i enw. Amen. Wel, cyn y bydd y brawd Evan George yn harwain ni yn y cymundeb, i ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd. O'r nef y daeth, fab dinam, i'r byd yn dlawd heb feddi dim, i weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes i ni gael byw.
Ni'n diolch i ti, Arglwydd, am dy wasanaeth i ni, Arglwydd, dy ddarostyngiad. Ni'n rhyfeddu, Arglwydd, dy fod ti yn fodlon plygu i'r fath raddau a dy wneud yn ddim yn geithas ein mwyn ni. Ni'n gweddio, Arglwydd, a byddwn ni'n bobl sydd yn fodlon derbyn yr hyn rwy ti'n ei gynnig i ni. Yn fodlon yna dilyn dy esiampl di, Arglwydd, a gweini mwyn eraill, a'r cyfan wrth i ti weithio yn ein calonau ni, ond hefyd, Arglwydd, wrth i ti baratoi pobl ar dy gyfer di, wrth i ti baratoi dy eglwys ar gyfer ail ddyfodiad yr Arglwydd Iesu. Amen.